Eko bongkai sesna belai saya balokha hangkai tak phungo sesna belai bazar khanya nai tongo hangka norong phungo tongo na pulen sin pachum sura an video no nai tongdi hangka tabo ka thogo roni bazar khai tongo nai tongdi norong phungo tongnai eko sesna belai bazar khaimani munkha hangkai tabung ka gas off khai risinai eko mairok sabai hangka tabung ka angul kisa sanya gana angul kosomjat sagrana tabuk no suganai eko among kangke watermelon tabuk dipor jorani ekdom fresh oda thanda ke sanya grana kisa tabuk khai thaisong mukhai sagrana taklai bosani tini no thaisong mukhai sana nayo hangke aro samosa tai chini borokha thaisok to kwkhwya diba hangke chini rok hangka taisa thogo hangke aro naitoni kaham khoi dalogoi tongo hangke ang tabuk saganai tabung hangka dipo joran terok to paikha angkai hangkai tabuka aming hawa rokoi tongo do hangkai ang tabuk no bamoi tisanai hangkai norok naitok nang nang phono gana video khlai aming no bamgana tabuk eko naisida aming busa kotoma aming buma hiligo onek khano bo tabuk agi furu hangkai chikon tiya tongoni taho kotoma ngai thanga bo bin busa bo kotoma ngai tong hangga ba bo teptor khata londang aming bamjagoi tongnaya nokhoraini hawa siring kachagoi tongkha mukri jak phajak tongkhani bo nanya jeko chair tola khe phaisa asogoi tongphaisu tabung kangka chicken fry khai tongo horo maisa nai kangkai tabung kangka sarik sapa hakeno honi banda songoi tongo mui songlia tenengka fry khai saisnai hangka nai tongdi korongka fry khai kobono kangke eko chicken leg piece obono sakang serina kha hangkai tabung kangke ko jotono seri kari baikha norong no phuno gana naidi ko busak kachak tongkha heda serai karimani go ta khamai khurnya khamai sana baganya hingga tini video bahnya jakha comment khai sadi hingga ani channel na je subscribe khuje ko subscribe khanya de gang video katal kata dekha norong manai hingga tini bagyam sak jora to nyongsinai video tai video call khaliya hingga tata bye bye horka hamjatono no hingga norong ni bagai ang taisa blog talti paper norong nai sangi tongdi tabung maisa nyagrana horni